Ja me alustame tänaseid lõppvõistlusi kõigepealt kõige nooremate võistlejatega. Need on lapsed ja nende tublid koerad. Ja ma palun kõigepealt aplausi kohtunik Åge Kjetnes Norrast. Ning võistlejad, palun number üks. Number kaks. Number kolm. Number neli. Junior handlerid, noorem vanuserühm, võistlejad numbritega 5, 8, 9, 10, 11 ja 12. Teid oodatakse suure ringi juures. Africa!
ja kohtunik palub kahel lapsel, kellel on siis natukene suuremad koerad, teha koos liikudes üks ring. Ja nüüd on siis kahe järgmise võistleja käes kord, nagu te näete siis. Neinde koerad on natukene väiksemad, sellepärast on nemad saadetud siis kahekesi koos liikuma. Neljas koht läheb täna võistlejale number 3, Kristiana Engel. Kolmas koht läheb täna võistlejale number 2, Kristella Engel. Ning kohtunik palub veel kord kahel võistlejal koos minna liikuma. Ja esimene koht täna läheb võistlejale number 4, Sirli Pütsep, ja teine on meil täna võistleja number 1, Aleksandr Bobrishev.